lam sago BJP yang arpai IPF dah hapai nang IPF di khabai kubai lam sago Kamar Kumar Jomai dia long lep Bisok driver ma long lep IPF di long lep di Pralen sinam nai di Pralen sinam nai IPF di long lep IPF di Hambai ini singoro Arsinogor Ratumtai Amtoigo sing jotono khabai khubai lamchogo tini takub dirgo boshor CPM khaitunai rok borok tini hadopona hamjagui tini patiwo jibru phaika abo borom bale hambai rogo ane loge tong tini MLA Bishogudi Deborma tini office secretary Buddho Deborma te jotto tini oroni kormiro tongo tini sing obono wanchoka je sarati prajogo sudoro ratum dewa siniya sarati prajogo sing nugui tongo turuk khlaigai tini tipra sarok hadopona hamjagai IPF tuna hamjagai tipralana hamjagai ta borok sing bai jungtan doi tung phayo boni mag omol kaisa tini symbolic sing saimano tipra jogo sing dirgo boshor sing boini hasonoma tongmani buibai satojak tongmani buibai thungjagui tongmani oboni kakna bagai sing tabok jottono khathamcha yapri thamcha tini sing nukha aro 16 family 16 family tei 46 voter ekdom bor hardcore CPM tongmani borok tini kaham ke wan soi busugui tini patu jugdan ro phaika sing borni ungklau tongnai je sing chukmani sing borno sing sajo khai tongnai sing borni ungklau tongnai bono kuno kirikoro tangdi sosmani taboni tini kaja poribar bo phai hapai ka family hai sir bro 16 family 16 family phaika butarang khai 46 butar bro edom hardcore CPM tongmani sing borno chubanai teibo ang koinai tin orni local tini leader ogna sing sob chone bobai ching jojo khanyal tuli tei borone dukho kosto sing borman nonglau tongnai tei ching oro joto saimano tabutin lockdown hui tongo sing kahke prom khaimiya tei chini lockdown no pai khangklai sing kabangma sing chini kabangma sing khana koi tongo CPM khaini ro Congress khaini ro BJP khaini ro ai bhavna bagai sing tini noi tongo tei kaisa tini ang message rom musugu belai khane khap khamkha tini kaisa kormi tini Waris Ali bo election ni porego tini ro phai hapaikha tini gonda sorago boni bazar ganda boni nok ang ni jibon ro thangjak ang waini boni nok thangkha bono tini borok chitra rok ni anti social element sing bor naituk tong tak phano Waris Ali no borok miar khoro ang khanaka thik 11 ta somayo bono thangai borok hamyar bono butharkha bono murder khlaikha boni loge boni buhi bani tabo serious liver to GB hospital tongo sing thangai nai boni bagai ang strongly condemn khlayo ang hese party ni সম্পাদক হিসাবে ang strongly condemn khlayo omno sarkar sing abar ব্যবস্থা নাই ang nijini interest na nai tini local SP dolaini SP nang sahonai tini bisang bor community khlainai jate immediately je involved nai ajago bono exemplary punishment na bagai ang koinai ang khakawo tini amhai jate bobishoto sing tangthong sing saimano tini tabok edisi election kasok tongkha abon bagai gobangma tini pararogo barai bisingkholangui tongkha sing saimano boni bagai ang koinai tini pati borom koinai jate sing joton thamsa khlailegi peace and tranquility sing maintain khama tongnai sing dori peace kri hingkai dori sing unity kri hingkai ang khakaw boi sujug nanai abangui ang joton koinai jate tini o elaka bhaino ratot elaka bhaino jate shanti bodainra langthung tei je sarkar sing lockdown khaimani tini ain kanon manai matore nai sarkar bai cooperate khlaigai matore nai nglai jang khakaw sing shanti bodain phainai teibo ang barban masawa sing tini khorsa kormi bai bo tini kormi kaham bo tini bono borok hamya bono murder khai buthar kha boni mag sing pani thun nana bagai naituna bagai sing order nai hambai